keutika geutanyoe hana tateu'oh ngui watée dan momentum, ceulakalah bansa Aceh. Beurujée bak 8 November 1999, pernah teujadi sirarakan. Nyan kan momentum cukup gét. Teumasok lôn keudroe harôh teuakui momentum nyan, nyan tanyoe teukecoh deungon beureubagai propaganda. Pakon han uroe nyan dipeunyata Aceh Merdeka, sah-sah mantong juga deungon kabinet sementara kan, lagée ceurita Soekarno dipeunyata 17 Agustus, sah-sah mantong kan, sekalipun merdeka Indonesia diakui keulayi bak 27 Desember 1949 kan, 4 thon keumudian, walaupun ditamong Belanda keulayi kheun agresi Belanda pertama dan kedua sampai 49, 27 Desember keulayi. Di sinan tanyoe ilôn hana meurasa wih-weuh ataupun meunyeusal, karena setiap geurak langkah para peujuang nyan, Allah Subhanahu wa Taala nyoe hana teungeut geuh, arti jih bahasa kasa lah. Jadi geutanyoe hana izin Allah. Walaupun ka cukup maksimal perjuangan bansa Aceh bak 8 November 1999 sirarakan phon nyan. Nyan gerakan sipil, ikheun people power. Kekuasaan na bak jaroe rakyat. Nyan hana akan teuulang keulayi. Karena setiap momentum nyan lam udeb manusia nyan tiga. Memanfaatkan momentum dan watée, ketika watée hana tateu'oh ngui, ketika momentum nyan hana tateu'oh ngui, nyoe kan jeuet keu, meunyoe ureuëng hana teuga iman kheun nyoe keucewa. Meunyoe ureuëng beriman hana keucewa, geupeujok ju bak Allah. Lagée keujadian tsunami. Ka lagée nyang keuheundak Allah beutôi. Ureuëng meuninggai lagée nyan cit. Musibah lah. Jadi geutanyoe nyoe, keutika meuteumé momentum nyan hana jeuet lé tasia-siakan lagée geupeugah lé Teungku Kisut bunoe. Uroe nyoe momentum cukup gét deungon kolaps, kolaps Teungku Kisut nyoe bahasa politik. Kolaps state nanggroe ambruk. Jadi keutika Indonesia leumoh, so weak, teuntang peulom uroe nyoe dolar ka 16.300, 16.500, deungon peungangguran nyang luar biasa, banjir di Jakarta, di Bekasi, macam-macam, teujadi macet, udeb stres, mandum masyarakat kota Jakarta, walaupun secara udeb jih glamor, deungon berbagai kecanggihan, bangunan jih, MRT jih, tren jih, macam-macam. Tetapi kalon teuntée seunang awaknyan. Iteubiet beungoh lheueh suboh, iwoe lheueh isya. Inong aneuk peurumoh hana iteumé kalon, iteumé kalon 2 jeuem sagai. Nyan iteumé éh, watée uroe Minggu. Ka sakét ulée lom kan. Jadi udeb korban politik kapitalis, kapitalisme. Jadi, lé cok rumoh, sewa rumoh, lé di ikredit moto, ikredit Honda, ikredit nyoe, ikredit, akhé jih udeb untuk bayeue kredit. Nyan kan korban kapitalisme. Jadi donya uroe nyoe, khusus di Asia Tenggara, peu keu Malaysia, peu keu ASEAN, dan Timur Tengah, bagian jih nyan na korban politik kapitalisme jih. Jadi ketika ureuëng ka berutang ngon bank, jadi udeb maté jih termasuk bayeue utang keu bank. Ha, nyan kan kapitalisme. Ilikot jih baru demokrasi peugah. Maka jih mamandum nanggroe demokrasi nyan fa ekonomi. Bahkan di Eropa Barat, termasuk Skandinavia, awaknyan hana menganut sistem demokrasi mutlak. Nyan semi kerajaan. Ha, jadi, kama bèk lôn jak cerita nyan bak ureuëng droeneuh. Nyoe kan memanfaatkan momentum mono judul jih nyang geutanyong di Teungku Kisut. Maka kesempatan tangui watée dan momentum nyoe peureulée ureuëng Aceh rewind keulayi. Ha, refleksi keulayi, kalon keulayi, evaluasi keulayi, introspeksi keulayi, dipat teuh nyang keliru, dipat teuh nyang silap. Sehingga bèk lagée keuleudée geutanyoe rhot lam uruek-uruek tho. Nyoe kon kalimat peusalah, tetapi introspeksi nyan penting, evaluasi nyan penting untuk menuju saboh kebenaran dan keberhasilan. Sabab setiap perjuangan galom pernah geukheun gagal. Nyang geukheun perjuangan nyan adalah setiap hana meuhasi nyan geukheun nyan keberhasilan nyang tertunda, supaya seumangat geutanyoe sabe dalam keadaan optimisme. Jadi optimisme nyan peureulée geutanyoe jok bak aneuk muda, supaya jih menjadi cerminan daripada perjuangan untuk menunjukkan optimisme di dalam perjuangan nyan han jeuet tapeurhot seumangat. Meunan ilée, tetap seumangat dan istiqamah pakriban cara tagunakan watée dan momentum nyan menjadi hai nyang cukup penting di dalam perjuangan.